A se zour, ena plis ki 80 ka geri de lamaladi COVID-19 a Moris. Sa maladi la finn fer enn panik psikolozik dan lapopilasion morisienn. Me pou sertin, sa finn osi tourn o dram. A Medine, Camp de Masque, 13 personn dan enn fami finn teste pozitif o koronaviris. Se dan sa mem lafami la kot ena enn zanfan 2 an ki negatif, me ki pe bizin res avek so bann paran an izolman ki touzour pozitif. Lanouvel ki inpe tris, se ki enn manm de sa lafami la finn desede de sa maladi la, sa ki amenn le sif a 12. Enn ti nouvel de lespwar, se ki sis manm zot touzour pozitif ek zot an izolman, alor ki sis lezot finn resi teste negatif ek finn retourn zot lakaz. Nou finn antretenir nou avek enn manm ki finn geri ek ki pe akord nou enn interview fas a lakamera. Anou al get Hussein Chouni ki pe temwagn nou kouma li ete kan ou finn gagn sa maladi la. Hussein Chouni, bonzour. Bonzour. Ou enn pasian ki ti atin di COVID-19 e ou finn kit lopital, sant de karantenn, kot ou konsidere kom bann pasian geri. Rakont nou kouma sa ti ete pou ou kan ou finn aprann ki ou finn gagn COVID-19. Toudabor, mwa, antan ki enn mizilman, mo remersie Allah boukou pou seki li fer avek mwa. Li donn mwa, kouma dir, enn deziem nesans, kouma dir. Mo retourn mo lamezon, mwa, mo madam, mo nies, e mo mama, mo ser ek leres lafami ankor laba. Me fransman dir, res laba pa ti fasil la. Li ti bien, bien, bien difisil, vi ki mo ti ena mo papa si ti avek mwa, li ti malad. Me kouma mo dir twa, par lagras d'Allah, ki kouraz inn donn nou ek bann benediksion ki bann dimoun ti pe avoye lor nou, ti pe dimann dwa pou nou, sa inn vreman ed nou pou siport sa bann moman la. Kan ou ti aprann ki ou finn gagn COVID-19? Anfet, se ena, nou ti pe dir sa taxi la. Be lerla, kan nou aprann ki sofer taxi la inn admet Souliac, lerla, be, anfet, enn de trwa zour avan, nou ti ansam avek li. Lerla, kan inn admet Souliac, lerla, mo ser ek mo madam ti al lopital. Li al lopital, laba, li explik bann la. Me avan sa, nou telefonn de trwa fwa, hotline. Bann la pa'nn pran nou bann soz an konsiderasion. Lerla, mo madam ek mo ser inn al laba, inn dir bann la, be komkwa, tel, tel zafer, nou vinn fer enn tes, sipa kwa. Aster bann la dir bann la, zot bizin admet. Me bann la pa'nn rod admet, bann la dir zot bizin signe ale. Bann la signe ale, zot retourn lakaz, 3 er, vwala, zot retourne, 5 er, vwala, nou gagn nouvel ki minister inn dir nou vini enn plas pou fer tes avek nou. Ti enn zedi, ti merkredi, ah wi, merkredi. Lerla, zedi, 7 er, vwala, 7 er 15, lerla zot avoy nouvel ki lafami, preske tou dimoun dan lafami la pozitif. Lerla, bon, zot tou inn panike, donk nou prepar nou, mwa, nou atann, ti ariv 8 er mwin 15, kiksoz kwa, bann la dir nou zot pe vini dan 1 er tan. Nou rant Pointe-aux-Piments ver minwi edmi par la. Lerla laba, kan nou rantre, bann la fer bann formalite, bann dokter la ti korek. Sa bann premie group dokter la. Kouma sa finn pase pandan ki ou ti pe res dan sa sant de karantenn, an izolasion la, ou ek ou bann manm lafami, kouma li ti ete pou zot psikolozikman? Ti bien stresan, parski, wi, zot tou inn vini, mama avek mo ti neve ti res lamezon. Bann la ti teste negatif premie kout zot. Me ti bien stresan, pa ti fasil. Pa kav, kouma mo pou dir twa? Sa, to ti bizin laba mem pou kone. Pa ti fasil, pa ti fasil ditou, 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 ditou. Enn, to pe panse, to gagn malad la, Deziem, to pe panse, to papa ena diabet, ena tansion, ena kolesterol, tansion, li al trap sa. Trwaziem, to pe pans lamezon. Anfin, li pa ti fasil. Toulezour, bannla ti pe plore, ti vwa, laba. Malerezman, zot finn perdi enn manm de lafami, an lokirans, ou papa. Kouma sa lexperyans la ti ete pou ou? Anfet, ladan, mem nou pa ti kone. Gramatin, mo'nn leve, mo frer vinn get mwa. Vinn get mwa, li dir mwa, "Ki'nn ariv mo papa?" Mo dir, "Be ki'nn arive?" Yer swar, mo ti ansam avek li, tousala, mwa. Mo al gete, vwaye, li pa ti pe kapav marse mem, finalman. Li'nn trase, trase, li'nn al dan, li'nn al twalet, tousala. Me li pa'nn kapav, li'nn bizin fer so bann bezwin, tousala, dan pantalon, antie lasam, mo dir, li asize, li'nn res asize, li pa'nn kapav fer nanye, nanye, nanye. Me ti met li lor sez roulant. Lerla mo dir, be, ti ariv 8h15, bann ler dite, mo dir. Lerla mo dir, mo amenn li lao, mo dir bannla, pran li al Souillac. Letan amenn li lao, bannla inn get so ka, bannla inn teste so diabet, bannla dir li korek. Lerla zot dir mwa, bizin transfer li, avoy li Souillac. Mo dir, be, korek, pena problem, selman antretan zot pou donn li oksizenn. Aparaman, li ti pe toufe. Selman boukou fwa mo'nn dimann mo papa, to pe santi twa kiksoz la, to pe gagn kiksoz, li dir mwa, non, non, non. Li, li ti ena boukou lafwa lor so Kreater, li. To konpran, li ti pe mari manz so kou tou li. Li pa'nn donn personn traka, li'nn res trankil mem. Be nou, nou pe trouve, selman li, nou pe atann li dir nou, parski kan nou pou al laba, nou pou dir bannla, tel, tel zafer. Bannla pou dimann pasian la, pasian la pou dir non mem. Mo papa, li pou dir non mem, li dir non, bon. E kan nou al laba, bannla met oksizenn, bannla trouve, lerla ki kouma dir, ti mank inpe, li ti pe gagn toufe. La bannla okip li, mwa mo dir twa, sa premie lekip ki ti laba la, formidab. Bannla pa'nn get devan, deryer, non, rien. Zot met lame dan lapat, zot okip li. Ena mem enn dokter inn pran mwa, inn donn mwa enn koudme pou amenn mo papa twalet. Kot mo papa pa ti pe kapav marse, mo ti bizin lev li, parski mo papa ti gro, li, to konpran. Ti bizin lev li, fer li asiz dan twalet, li'nn riske, li'nn riske, wi. Hats off tou sa bann dokter la. Zot inn riske zot lavi, mwa, pou ed mwa. Fransman, dir, mo remersie zot boukou, seki zot inn fer pou nou. Me lerla, 11h, 11h mwin 15, par la, mo papa, SAMU inn vini, inn pran li, inn ale. Lerla, 5h30, mo frer pe dir mwa, "Ey, papa inn tekal." Mo ete batize, parski gramatin li ti ale, e mo konpran, dir nou, kan li pou al laba, li pou korek, zot pou donn li oksizenn. Parski mo koumans telefone par isi, par la. Mo resi gagn Souillac, mo explik li. 6h mwin 15 par la. Li dir mwa, kisannla sa pou ou? Mo dir li, be mwa, mo so garson. Li dir mwa, be, malerezman, li'nn desede. Be, nou aksepte, mwa, kouma mo pe dir twa la, nou aksepte. Kouma fineray ti pase pou zot? Parski nou konpran ki mazorite dant zot ti dan karantenn. Kouma fineray la ti deroule pou zot? Kouma zot fer, eski bann manm, lezot manm de lafami, de zot fami, inn asiste le fineray de ou papa? Wi, ena bann kamarad ek bann lafami. Anfet, a zis 10 dimoun mem. Nou pa'nn kapav fer nanye, bannla pe telefonn nou, pe dir nou pa kas latet. Wi, be nou pa pe kas latet, nou pe fer, kouma dir, nou pe fer sabar mem. To konpran? Me selman, li pa ti fasil, to pe kalkile, de garson la, to pa'nn resi trouv twa apre mem, to pa konn mem ki'nn arive, aster later, si to pa'nn resi mete, leker fer mal, leker kase, sa frer. Se atraver WhatsApp ki zot inn resi get sa? Anfet, mwa, depi ler mo ena video la, non, bannla ti film li laba. Selman mwa, mo pa'nn get video la, parski li pa ti fasil pou to gete, a. Selman, ena bann kamarad ki zot dir mwa, ey, nou kapav fer enn namaz janaza par WhatsApp. Atraver video, nou fer enn namaz janaza. Bannla inn koopere, sakenn inn nik so bann kamarad, tousala. Enn kamarad inn organiz sa. Ler nou fer enn namaz janaza, sakenn, kouma mwa, mo dan mo lasam, mo frer dan so lasam, sakenn dan so lakaz, nou fer enn namaz janaza. A se zour, komie manm de ou lafami ki'nn teste pozitif, komie ankor dan izolasion, e komie inn geri, inn sorti? Mwa, mo'nn sorti, mo madam inn sorti, ek mo nies inn sorti. Apre 14 zour, zour pou zour, 14 zour. Lerla, mo mama ankor laba, mo frer ankor laba, mo ser ankor laba, mo belser ankor laba. Mo ti neve ki de fwa inn teste negatif, li ankor ek so papa. Apre, to gagn mo kouzinn, mo mami avek mo bofrer. Bann la ankor laba. Be, ena, zot get kouma mo belser la, inn ti bizin transfer, inn sot Pointe-aux-Piments. 40, kot bann vie dimoun vinn kanpe, inn avoy zot lotel. Be li, inn gagn, mo krwar apre 11 zour, li gagn so rezilta. Kot normalman, bann la inn dir nou apre 24 er tan, parski kan zot ti vinn pran nou, zot ti dir nou, bon, swa 24 er tan, swa 48 er tan, fini gagn rezilta. Pa plis ki sa. E laba, inn fini gagn 11 zour, mo belser pankor gagn rezilta. Hussein, eski ou ti pe gagn sintom avan ki ou teste? Zero sintom. Pandan ki ou ti dan izolasion, eski ou ti pe gagn sintom osi? Non. Mwa, mo pa'nn gagn okenn sintom. Par lagras d'Allah, mo pa'nn gagn okenn sintom. Anfet, personn ti pa'nn gagn sintom laba. Normalman, kan to pran vaksin la, bann la dir twa to gagn feb. Apre, to gagn koumsi deranzman. Zis sem bann la inn gagn. Mwa, sa, si mo pa'nn gagn, mwa. Si mo osi mo ti feb, be sa ti pou get, kouma dir, a lepok la, mwa pa. Sa ti pou get mwa pa, twa. Depi mwa pase, ti gagn deranzman. E bon, se bizin okip li, bizin lav li, bizin lav so linz, bizin fer tou noumem. Tou, tou. Hussein Chuni, apartir kan ou bann tes inn finn koumans vinn negatif? Anfet, 26 mars, mo ti rant laba, aswar. Be aswar, zot pa'nn donn mwa medsin swar la. E la, so landime, 10 er par la, zot donn nou medsin. Zot donn nou medsin, e la, nou koumans bwar, bann la dir nou bwar sa pandan 6 zour. E la, apre 6 zour, nou fini bwar medsin la, e la, zot fer enn tes ar nou. Apre 5 zour, mo gagn rezilta, mo negatif, donk, mo osi negatif. E la, apre 6 zour ou 7 zour, mo madam inn gagn rezilta. Li negatif. Mo frer pa'nn gagne, malgre nou telefonn, nou dir bann la, fer mo frer gagn so rezilta pli vit, donn mo frer enn priorite, parski enn urgent case sa, so garson, tel, tel manier. Bann la pa'nn fer nanye. Dir nou kan e ki zour ki ou finn aprann ki ou dernie rezilta negatif inn tonbe ek ou pe bizin kit sant karantenn, izolasion pou rant ou lakaz. Ki ti ou leta despri dan sa ler la? Me mwa, personelman, fransman, to pou dimann mwa, pou mwa, mo leta despri, sete, mo pa ti tro sa kontan la, mwa. Parski vi ki tou mo lafami ti ankor laba, wi, mo ti kontan enn tigit, mo'nn geri. Me kouma dir, mwa, mo lafami ankor laba, mo frer ankor dan sa problem la. Mo pa ti sa kontan, kouma dir, dimoun ti pou kontan, sipa inn sorti ladan la. Non. Mo ti inpe, mo ti ankor, kouma dir, fransman de dir, mo pa ti anvi sorti laba, mwa, lakoz lafami. Pou mwa, lafami, se premie, to konpran? Apre mo Kreater, li vinn mo lafami. Hussein, ki bann linstriksion ki ou finn gagne kan ou finn kit izolasion pou rant ou lakaz? Ki dokter inn dir ou ou bizin fer? Komie zour ou bizin res an konfinnman, an izolasion kot ou? E eski ou ena kit medikaman ki ou pe bizin pran pandan sa bann zour la? Non, pena okenn soz, zis inn dir mwa, res mo lakaz pandan 10 zour. Kifer, li pa'nn dir mwa okenn rezon, nek ou res ou lakaz pandan 10 zour, ou ek ou madam separe net. Savedir, sa, ti pe al begne, bizin get enn kout kouma pou trouv enn aranzman pou begne, pa enn deryer lot, sipa kwa. Apre pou dormi si, nou bizin dormi separe. Zis sa mem tou li dir nou. Pena medsin, pena nanye. Atraver lemond, e inpe partou, zot koz lor bann pasian ki finn teste pozitif, ki vinn negatif, e ki zot finn resite, zot finn retrouv zot pozitif. Eski, kouma sa ete dan ou leta despri kan ou trouv sa, ou ena enn ti apreansion ki sa kapav arive? Anfet, sa, de trwa zour, kan mo ti pe lir laktialite dan Lasinn ki pe arive, sa koumans poz nou, koumans poz mwa bann kestion. Eski sa tretman ki nou gagn la, eski li fiab, eski li bon? To konpran? Parski isi, kouma mo eta, tretman la, kouma mo eta, enn serten bann dokter, zot korek, enn serten bann dokter, zot katastrof, zot per, zot get zis pou zot mem avan. Pourtan, zot pret serman pou sap lavi dimoun, me mo pa konpran kouma zot fer sa, mwa. To konpran? Zot bien fou famal ar twa. E sa, eski mo madam ti pe dir mwa, eski sa tretman ki nou gagn la, li bon, parski get mwa, mo ena enn neve ankor. Li, swa mama, swa papa, li gagne, li tousel, li pa'nn gagne. Swa mama, swa papa, avek so nani inn gagn, li tousel li pa'nn gagn. De fwa li fer tes, de fwa negatif. Me li si li pe poz sa kestion la, eski tes la bon mem sa? Eski tes la fiab? Depi ler pa kone. Parski to kone, bann la pa vini montre twa enn papie, enn dosie, sipa ki, to rezilta, sipa ki, bann la vini par telefonn, to pozitif, to negatif, to negatif, to pozitif, to konpran? To pa gagn konpran. Apartir zordi, Hussein, lavi kouma pou ete pou ou? Eski regar ou lantouraz, vwazinaz, ou mem lafami, ou finn pans tousala, kouma li pou ete pou ou? Wi, aktielman la, dimoun dan landrwa, bann la mari korek ar nou. Lafami, tou bann lafami anplas, tou bann kamarad anplas, tou bann dimoun dan landrwa, zot solider avek nou, to konpran, bann la kone ki'nn arive. Me ena bann latet brile, ena bann tet brile, ki sa trouv kartie la dan zot latet, to konpran. Get mwa koumsi dire, mo rant dan baz la, mo geri, mo sorti. To konpran? Me bann la pena sa dan zot latet, zot ena, sipa to ankor malad mem, to enn dimoun to gagn Covid. Me bon, nou pa kas latet, get mwa, mo donn enn lexanp. Inn gagn de semenn, kamion salte pa vinn tir salte dan nou lakour. Bann la pa rantre, zot rant partou, zot pa rant kot nou. Nou pa kone ki fer. Pourtan, bann la dir, me viris la, li ti pa 24 er tan, pa 48 er tan, mo pa kone mwa, to konpran, bann la, seki mo aprann, li pa tini boukou, me li koumsa to trouve, koumsa to trouv tou kalite dimoun. Me to pa pou kapav sanz panse dimoun, si bann la servi zot lespri, zot servi zot lespri, parski nou, nou geri, nou pe sorti nou. Par kont, ena dimoun kapav dir ena li andan li, me li pa manifeste. To konpran? Li koumsa. E pa kone kouma bann la pou pran sa, zot. Me nou, nou pran li pozitif mem toultan, nou. Apre, kouma mo dir twa, si sa bann dimoun la avek nou, apre nou Kreater avek nou, nou pa gagn traka personn, nou. Kouma ou finn dir dès le départ, ki se atraver enn kamarad, sofer taxi de lafami, ki zot finn panse, zot ti an kontak ar li, e li ti malad. Ki so leta de sante a se zour? Anfet, kamarad la ti lor video call, nou koz ar li. Li ti paret, li paret bien, li paret bien. To konpran? Li paret bien. Zis li pe dir, kouma dir, bann la bien, bann la bien pik-pik li, sipa ki, parski li ti soulaz, bann la transfer li, inn avoy li ENT aster. Me aparaman, li paret bien. Li pena lafiev. Zis li ena enn problem bronzit li la. Se pou sa, kouma dir, bann la pe tard inpe ar li la. Mo poz ou enn dernie kestion, Hussein, depi ki ou finn sorti, ou parmi sa 42 dimoun ki finn geri la, e kelke zour de sela, Zouber Djoumai, du Comité, National Committee lor Covid-19, finn pas enn mesaz pou dir ki a sa 42 pasian la, si zot dispoze pou donn zot disan atraver sa ler la, pou fer bann plasma pou kapav tret bann dimoun ki dan leta kritik. Ki ou lopinion lor sa, e ou, kom enn personn geri, ki ou ena a dir lor sa? Anfet, mwa, mo abitie donn disan, mwa, dan blood donor. Mo abitie donn disan, mwa. Sak 3 mwa, ou, kouma gagn lokazion, mo fini al donn disan. Me seki Dokter Zouber Djoumai pe dir, eski, kouma twa to'nn poz mwa sa kestion la, la, eski sa malad la, li kapav revini? Eski nou kapav revinn pozitif? Me eski li pe donn lagaranti ki sa tretman ki li fer avek nou la, eski nou 100% negatif? Si nou 100% negatif, mwa, volonterman, mo pou al donn disan la, mwa. Parski mo pa anvi lot dimoun soufer avek sa viris la. Bann dokter mem inn dir nou, Covid pa vinn badine ar li. To konpran? Me sa bann moman, sa bann zafer ki nou traverse la, mo pa anvi lezot dimoun pas ladan. Pa ti fasil, sa. Pa ti fasil ditou, ditou, ditou. Sa, kouma mo dir twa, la ou la donn kouraz, e to moralman, to bizin for. Si moralman to pa for, to down, swa to fini vinn fou tou laba. Parski laba, so koumansman, so bann tretman, katastrof ti ete. Katastrof. To gagn manze, to gagn diri demi kwi, fre, to gagn manze la boner, twa to bizin manz sa tanto, aster, to gagn manze 4 er edmi, twa to bizin manz sa 7 er, to pena sof manze, nanye, to pena, anfet, to bizin trase manze, trase koupe manze, twa. Gete kouma to pou fer, parski to pe bwar medsinn, to pena swa. Si bann la, si manier, bann la met enn tigit lanti, to met zis omilie, to zis pik-pik sa omilie la, to manze. Sem tou. E mo dir, parfwa, mo dir manz diri sek. Mo ti amenn zasar ar mwa, diri sek ek zasar. Zisteman, mwa, ti dan prizon. Pa zis mwa, mwa, mo madam, zot tou. Mwa, pa enn zour pa manze mem diri la, parski li pa pe kapav manze diri la. Kouma dir, li ankor red, me li pa kapav manze. Mo bizin fer Weetabix donn li. Hussein, ki ou mesaz a lapopilasion ki finn get ou? Nou kone lotorite inn pas mesaz boukou, finn dir dimoun res zot lakaz, res an konfinnman, et cetera. Ou ki finn pas dan sa eprev d'être enn dimoun ki ti pozitif, erezman ou negatif aster, ki ou mesaz a lapopilasion? Mwa, se zis mo kapav dir zot, mwa, seki gouvernman pe dir zot fer parey, res dan zot lakaz, parski sa pa enn zafer pou badine, a. Covid, li pa enn zafer pou badine, a. Li pa get figir, li pa get nanye, li pa get laz, nanye. E si ou gagn sa, ou konsians, si ou moralman ou feb, ou fini down net sa. E li kapav fini pran ou ale, a. Alor, seki ou bizin fer, res dan ou lakaz, swiv konsey, e pran prekosion, stay safe. Selman, si pou bon, si gouvernman koumans dezinfekte, enn dezinfekte partou, koumans dezinfekte partou, parski zis res dan lakaz, li pa pou amenn solision, a. Ou konpran? Me inportan, se swiv konsey, res dan lakaz. Evite, evit sorti. Pa sorti pou nanye, pou nanye. Parski noumem, nou, kan nou gagn, kan bann la ti dir nou res dan lakaz, nou res dan lakaz mem nou. Apre, depi konfinnman, nou koumans, nou res dan lakaz. Me bien avan konfinnman, nou ti fini gagn sa zafer la, nou. Pa bliye fer lapriyer sak fwa, parski nou, samem ti pe tir nou dan problem laba. Nou dimann dwa, nou priye boukou, sirtou mwa papa ti pe bien priye li. Gramatin, tanto, 3 er dimatin, li pa ti pe get nanye. Depi dernie ler, sa mo rapel sa. Depi dernie ler, mo pe tir li dan lasam la, li dir mwa, "E, mo pankor fer mo lapriyer 5 er la. Les mo fer." Mo dir li pa, "Non, ale, apre to ava fer li." Parski so lasante vremem pa ti bon. Me depi dernie ler, li manz so lapriyer li. Nou osi, nou manz nou lapriyer, sakenn dan so fason. Samem mo dir zot. Anfet, ena boukou kiksoz pou dir, to konpran, tou pa vinn dan latet. Kontign priye, si zot ena lafwa, Bondie pou protez zot. Dokter, li vinn deziem pozision, me Bondie, Allah, ninport sa ki priye dan ki fason, li, li premie, li. Dokter, li vinn segon, li. Zot Kreater vinn avan. Met sa bien dan zot latet. Si mwa, mo ankor la, se Kreater avan, apre dokter. Hussein Chuni, mersi boukou, ou finn partaz nou ou lexperyans d'enn pasian pozitif e nou espere ki ou lasante res touzour kouma ou finn ete la. Mersi boukou. Mersi oumem. Pou ou bienet ek pou protez ou fami, Cernol rekomann ou res lakaz. Respekte lizienn avan tou. Anou konbat Covid-19. Cernol ek so savwar-fer lokal depi 50 an pou kontigne travay pou lizienn ek pou bienet nou pei. Ansam, anou protez nou Lil Moris. Res lakaz. Les journaux du Défi Média Group en e-paper, en vente à 10 roupies l'exemplaire. Pa neseser sorti kot ou, dan ou lakaz, ou lir ou zournal. Paiement en toute sécurité par carte de crédit. 10 roupies l'exemplaire. Pride Group of Companies, spécialiste en construction, rénovation et fabrication de l'acier hydroponique. Pride Group of Companies ofer ou enn servis de plonbri, fo plafon, karlaz, elektrik ek tou travo an metal. Li osi inportater e distribiter de tiyo e tib galvanize. Pou tou ransegnman, kontakte Pride Group of Companies. L'équipe d'Eli Hanson se dévoue jour et nuit pendant le confinement pour rassurer, accompagner et soutenir les familles endeuillées. Rendre un dernier hommage à l'être cher est très important. Les précautions sont prises pour la sécurité des employés et des Mauriciens. Les décès du Covid-19 sont gérés par le gouvernement pour éviter toute contamination. Bonjour à tous. Depuis le début de la crise du Covid-19 à Maurice, toutes les équipes à Wellkin se sont mobilisées pour assurer la sécurité de nos patients et de notre personnel soignant. Nous avons mis en place des protocoles spécifiques pour réorganiser le parcours des soins. Nous procédons à un contrôle systématique de toute personne entrant dans l'hôpital, que ce soit pour une simple consultation médicale ou pour une admission. Ce contrôle s'applique également à notre personnel médical et non médical et consiste en, premièrement, une désinfection des mains, deuxièmement, une prise de la température et, troisièmement, la mise à disposition et le port obligatoire du masque. Pour tout individu se présentant aux urgences, le dépistage se fait dans une structure externe à l'hôpital, spécialement créée pour lutter contre la propagation du Covid-19. Au sein de cette structure, vous serez pris en charge par notre personnel médical qui dispose de tous les équipements nécessaires pour identifier les cas suspects de Covid-19. Tout cas suspect est immédiatement isolé et pris en charge selon le protocole Covid-19. Pour tout autre patient, une fois ce dépistage effectué, vous serez redirigé vers les équipes appropriées et pris en charge selon vos besoins. Au-delà de ça, nous mettons tout en œuvre au sein de l'établissement pour assurer la santé de tout un chacun. Les espaces sont régulièrement désinfectés et les règles de précaution, dont le social distancing, respectées. Nos équipes ont été formées pour faire face à cette pandémie et garantir la meilleure qualité de soins possible. Nous comptons sur votre coopération pour lutter ensemble contre la propagation du virus. N'oubliez pas qu'aujourd'hui, plus que jamais, vos actions peuvent sauver des vies.